A bin nota un neishi di shoko. Inmediatamente komo organisadornan responsabel a tuma kontakto ku e diferente instansianan pa asina por mira kiko ta e reglanan i kiko mester hasi pa por salvaguardiá e neishi di e shokonan. Den e kaso aki instansianan a bin n'e sitio, a mira e situashon i a pone algun kabuya, a pone sign pa asina ki protehá e área i tambe a rekomendá organisadornan pa pone hèki halto rònt di e área aki pa asina ki protehá esaki, kual tambe a sosodé. Naturalmente tabata tin otro alternativanan tambe, pero ku ta alternativanan hopi difísil ku ta por ehèmpel muda e evento. Dikon difísil? Mirando ku ya kaba e setup akinanan na Bushiri Beach tabata den full swing. Nos mester bisa ku te ku ayera e setup di lus, sonido, stage ya kaba tabata kla pa kasi 70%. I tambe mirando ku e konsepto di e festival ta Beach Festival i esaki ta e úniko beach ku ta permití pa hasi evento tantu di deporte i tambe músika, pues eventonan rekreashonal, no ta tin muchu otro opshon ku ta Bushiri Beach den e kaso aki. Sinembargo, un biaha mas komo organisadornan responsabel huntu ku nos partnersnan i nos sponsorsnan a disidí tòg di bai pa e alternativa mas difísil i tambe mi tin di bisa mas kostoso ku ta muda e evento. Pues di parti di Elite Empire Entertainment nos kier konfirmá ku Flip Flop ta kontinuá, pero mirando e bigger picture i respetando naturalmente nos naturalesa i tambe opinionnan di e públiko, a disidí pa kambia e lokalidat den e kaso aki pa Harbor Arena. Ke men nos ta keda serka di kosta, nos ta keda serka di lamá, solamente e beach no lo tei, pero nos ta sigur ku esaki no lo kita nada afó di e ambiente ku ta bai tin dor di diferente artistanan i e miles i miles di persona ku ya kaba a kumpra nan ticket pa ta parti di e Flip Flop Festival i tambe hopi hende di afó. Nos a tuma e oportunidat aki di por bai bek riba e hecho ku semper nos ta kere den sostenibilidat di nos isla. Si nos por bai bek un rato ku nos wak e Chel i e Balashi ta e úniko serbesnan ku ta tin un programa di resiklahe riba nos isla ku nos ta zòrg kaminda ku 90% di e bòternan ku wòrdu usá riba kaya ta bin bek nos planta i asina wòrdu reusá. Komo tambe di nos blekinan di aluminio. Nos semper nos a kere den esaki. E intenshon sigur di e selebrashon di e evento aki ta pa pa nos konsumidornan di e nos fanátiko di e serbes Chel i a opta atrobe despues di un sondeo ku a wòrdu hasi kiko nos fanátikonan ke pa hasi un beach festival. Awor manera ku Mark ya a bai riba djele esaki ta un e úniko área asigná pa ku nos por hasi un evento di beach. Naturalmente siguiendo e tur e partinan kaminda e logístika di kiko por hasi esaki. Nos a respetá siman pasá ku tabata tin un evento basta grandi na nos na Harbor Arena i komo tambe ku ta nos mesun partner den e kaso aki Elite Production tabata hasiendo e produkshon di einan. Pa mi ta un momento hopi importante pa nos sinta akinan huntu dilanti boso pa asina anunsiá e kambio aki ku nos a yega kolektivamente na djele. Pa Aruba Conservation Foundation pa di desde 2017 kaba nos ta trahando duru riba konservashon di shoko. Shoko ta un espesie ku tin hopi menasa i vooralmente riba e áreanan unda ku mester biba. Mas i mas den e añanan nos a wak nan ta trahando neishinan na lugarnan ku no normalmente nan no ta hasi el'e, entre otro beach. I esaki ta e kaso atrobe unda ku nos a identifiká eigenlijk e shoko e neishi aki kaba desde novèmber. Ora ku nos a wak e aktividatnan ku ta tumando lugá, nos a tuma kontakto naturalmente ku Balashi pa asina nan notifiká nan di esaki i e riesgonan ku esaki lo por tin, e evento por tin pa e neishi. No solamente ta e lus, no ta solamente e zonido, pero tambe e trampoline, hendenan kanando, santo blanko, e neishi por kai den otro. Nos nos a manera Roald indiká kaba evaluá diferente senario kon pa limitá e impakto mas hopi posibel. Ta tin diferente diskushon entre reloká e neishi kompleto, pero esaki eigenlijk no ta esun mas deseá di perspektiva di naturalesa, pasobra ta tuma at least 3 pa 4 siman pa bo reloká algu asina.